ሻሎም ሻሎም ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ናይ ሎም መዓልቲ ሒዘልኩም መፅእ ዘለኹ እዚ ጆን ሜድሊን ዝበሃል ናይ US ፓትሮል ኮይኑ ኣብ ታክሰን ኢንተርናሽናል ኤርፖርት እዞም እትሪእዎም ዘለኹም ስደተኛታት ብዘይ ሕጋዊ ናብ ኣሜሪካ ስለ ዝኣተዉ ክምለሱ ኣለዎም ብዝብል ብፅዒኖም ይመልስዎም ኣለዉ። እዚ ዝቦ ዘሎ መልእኽቲ ኩላትኩም ብዘይ ሕጋዊ ናብ ኣሜሪካ ትኣትዉ ዘለኹም መጠንቀቕታ ኢሉ እዩ ኣውፂእዎ ዘሎ። ክትጥንቀቑ እዞም ኩላትኩም ገለገለ ሰባት መደብ ዘለኩም ንክጥንቀቑ ሓበሬታ ንክመፀኩም ኢለ እየ ኣቕሪበ ዘለኹ። ብዝሰፍሐ እታ ቪድዮ ናብኣ ከብለኩም እየ። እዚ ኩሉ ኣፕሊኬሽን ኣውፂእዎ ዘሎ ዝኾነ ንዓኻትኩም ካስተም ቦርደር ኣፍልጦ ትደልዩ እንተ ደኣ ኮንኩም ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም። ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ሕጂ ናብታ ቪድዮ ክቐርበኩም እየ። ሓቢርና ንከታተል። I'm John Modlin, Chief of the U.S. Border Patrol's Tucson sector. This morning, I'm at the Tucson International Airport. Behind me, you can see recently processed migrants boarding an international flight back to their country of origin. I would remind anyone thinking about crossing the border illegally between the ports of entry that under Title 8, you may face an enhanced expedited removal process, meaning that upon being encountered, you'll be promptly placed into immigration proceedings and may be removed. Instead, anyone considering migrating to the United States is highly encouraged to apply for admission using the CBP One mobile application. It's a safe and legal option to apply for status and entry into the United States. Don't risk your life or the lives of your loved ones by crossing illegally through Arizona's desert during the summer months. Remember, there are consequences for illegal entry under Title 8. These consequences are strictly enforced. Use the CBP One mobile application. Don't cross the border illegally. ካብዚ ቀፂለ ዘምፅኣልኩም ብዙሓት ደገፍቲ ናይ ቢኒ ከም ዝትሪእዎም ኣድነቕቱ ዋላ ቆልዑ ከይተረፉ እዮም በቃ ዝከታተልዎ። ኣዝዩ ስለ ዘድነቐኒ ደስ ክብለኩም እዚኣ ሓንቲ ቪድዮ ኣምፂአልኩም ኣለኹ። ሓቢርና ንከታተል። Who's Bini? Oh, that's Bini. Jordi Deus, apparemment pour Laboran Dreux. C'est dans la roue de Jasper Philipsen, qui suit toujours Mathieu Van Der Poel. La première Jasper Philipsen de Mark Cavendish de Il va tout droit, Mark Cavendish. Le retour de Jasper Philipsen, il a anticipé sa victoire, troisième victoire pour Mark Cavendish. ዘለኹም መደብና ገና ቀጻሊ እዩ። ዝኾነ ርእይቶ ወይ ነቐፌታ እንተ ደኣ ኣለኩም ኣብ ኮመንት ጽሒፍኩም ክትነግሩኒ ይምሕጸነኩም። ዝኾነ ዓይነት ነዚ ቪድዮ ኣማዕብሊ ትብሎ ተሎ ከዓ ንገሩኒ፣ ምኽንያቱ እቲ መደበይ ንዓኹም ስለ ዝኾነ። ኣዝየ ደመስነኩም። ኣብ ቀጻሊ ሰዓት ንራኸብ። ሰሰናዩ።